Gyda chi ni byddio. Oll yn lliog ddiw a tad grasol. Diolch nawr am y cyfle ddod gyda bron yn enw Iesu. Gofn ti ddod o arllwydd a doni ar ysbryd glân i alluogi ni ac i'n helpu ni i fynegu gwirioneddau ac i fynegu neges yr Iesu. Neges o fyddeuant pechodau a bywyd trygwyddol. O ddiw tyrd a rod yn erth ar y cyfan, dyn ni'n gofyn yn enw Iesu. Amen. Gynnych ni ganu yn emyn cyntaf. Rhif 44. 44. Fe enaid bendithia ar arglwydd a chofiau holl ddoniau o hyd. Gydewch ni sefyll i ganu emyn rhif... Croeso'n gwasanaeth. Vernon Higham fydd yn pregethu prynhawn yma ac Alun Higham fydd yn pregethu y sul nesaf. Fydd yna lluniaeth ysgafn ar ôl gwasanaeth. A jyst mwyn gwybodaeth fydd y cwrgweddi wythnos, nid wythnos yma, wythnos ar ôl y trydydd nos Iau ym mis Awst. Nawr fydd ganwn ni emyn rhif 453, tra fydd y casgliad yn cael ei chymeryd. 453. Nad yn fodloni ar i'w rith o grefydd heb ei grym, ond gwir adnabod Iesu Grist yn fywyd anwylym. Gynewch i ni ganu wrth yn eistedd 453.
A trwch gyda fi I air Duw a darlleniad yn Iowan penod 19. Iowan penod 19, cyn darllen o adnod 25 hyd adnod 37. Iowan penod 19, adnod 25. Ac yr oedd yn sefyll wrth groes yr Iesu, ei fam ef, a chwaer ei fam ef, Mair, gwraig Cleophas, a Mair Magdalen. Yr Iesu gan hynny, pan welodd ei fam, a disgybl ar hwn y garau fe yn sefyll ger llaw, a ddywedodd wrth ei fam, o wraig, weled y fab. Gwedi hynny, a dywedodd wrth y disgybl, weled y fam. Ac o'r awr honno allan, y cymerodd y disgybl hi i'w gartref. Wedi hynny, yr Iesu yn gwybod fod pob peth wedi orffen weithiau fel y cyflawnid yr ysgrythyr, a ddywedodd y mae syched arnaf. Roedd gan hynny lestyr wedi ei osod yn llawn o vinegar, a hwyl anwasent ysbwng o vinegar, ac ei rhoddasant yn gylch isop, ac ei dodasant wrth ei enau ef. Yna pan gymerodd yr Iesu'r vinegar, y fe ddywedodd, gorffennwyd. A chan o gwyddo ei ben, y fe roddus I fyny yr ysbryd. Yr iddewon gan hynny, fel nad arhoia'r cyrff ar y groes ar y saboth, oherwydd ei bod yn ddarpar wyl, canes mawr oedd y dydd saboth hwnnw. A ddisafant ar y peilat, gael torri ei hesgyrniau hwynt a'i tynnu I lawr. Yna y milwyr a ddeithant ac adorasant esgeiriau'r cyntaf a'r llall ar hwn a groes hoelasid gyda gef. Eithir wedi iddynt ddyfod at yr Iesu, pan welsant ef wedi marw eisoes, ni thorasant ei esgeiriau ef. Ond un o milwyr a wanodd ei yslis ef a gwaeaffon, ac yn y fan ddaeth allan waed a dŵr. Ar hwn ei gwelodd a dystiolaethodd, a gwir yw y dystiolaeth, ac e fe wyr ei fod yn dywedyd gwir, fel y credoch wi. Canes y pethau hyn a wneithwyd, fel y cyflawnid yr ysgrythyr, ni thorir asgwrn ohono. A trachefn, ysgrythyr arall sydd yn dywedyd, hwy edrychant ar y hwn a wanasant. Bendythyr yr algwydd darlleniad ei air sanctaidd. Gadewch ni droed yr algwydd mewn gweddi. O algwydd, ni'n diolch nawr am y cyfle I ddod gyda bron. Diolch o Dduw am y croeso sydd y gael yn yr efengil, yn enw Iesu ac yn ei heiddiannau ef. Bod ni'n gallu yn dod o y byd pechadurus, yn dod o'n pechodau, yn cael ei glenhau, cael ein maddau, yn cael ein paratoi mwyn fyned I mewn i'r nefoedd wen. Diolch o Dduw bod y cyfan mor nerthol a llwyddiannus, a bod gwaed yr Iesu yn cymryd ac yn cuddio pob pechod, ac yn delio'r pechod yn gyflawn ac yn drwyadl, yn cymeryd y pechod ac yn dileu y gosb, yn cymeryd y gosb ohono ni ac yn cael ei roi ar yr Iesu, ar yr arglwydd. Mor arbennig yw I feddwl o Dduw bod y iachadwriaeth wedi cael ei ddarparu yn y drindod, bod y ail berson wedi cymeryd ein dyniolaeth ni, wedi'n cymeryd ein cosb ni. Mae'n rhyfeddol i'r clusiau o Dduw. Y pechod ni a'r y farn hynny, fe ddyle fod arno ni. Mae'n glir iawn yn gyfraith y wlad, yr un sydd yn torri'r gyfraith sydd yn dioddau. Ac eto fan hyn yn yr efengil, mae'n wahanol. A ni'n diolch o Ti o Dduw, bod yr Iesu wedi dod a wedi cymeryd ein pechod ni ar farn
y cos pechod yn llwyddiannus iawn, a wedi hefyd rhoi iechydwriaeth a wedi rhoi cyfiawnder perffaith. I fudod yn llwyr i fydd bob deddf, bob orchymyn sydd yn yr ysgrythyr. Wedi bodloni y barnwr mawr, wedi bodloni y tad, ac felly yn cynnig hwn i ni. Ac o arglwyd yn ni'n plygu'n pen ac yn ymgrymu gyda fronti ac yn diolch i ti Dduw i reid y cyfan hyn oll droson ni ac i'n cofio ni. Ac i'n cofio ni, dyn ni'n diolch yna hefyd bod ti wedi'n gweld ni, a wedi cael tosturi a wedi bod yn fodlon i'n caru ni ac yn harwain ni i'r groes ac i'n alluogi ni i edifarhau o'n pechodau ac i gredu. A dyn ni'n gwyddio nawr fydd y neges yr efengil yma yn ei llawnder yr edifarhau a hefyd y credu yn cael ei fynegu y prynhawn yma a trwy'r wlad i gyd, lle bynnag mae'r gair yn cael ei bregethu yn ffyddlon. A nid yn unig y neges a chibol hynny, ond y beth sy'n dilyn ac yn rhan unedig o'r neges a chibol, sef y bywyd sanctaidd, y bywyd newydd sydd yn canlyn. Ac o arglwydd yn ni'n gofyn fydd y wir yr efengil yn cael ei sefydlu unwaith eto yn ein gwlad ni. Nid hanner efengil neu tri chwarter efengil, ond gwir a llawn efengil cael ei sefydlu unwaith eto. A fydd yna gariad arbennig at yr Iesu oherwydd hyn. Nid yn unig ymfalchio yn yr athraweithau bod nhw yn hyfryd i'w clywed, ond yn ymfalchio yn yr Iesu ei hunan, yn y fo sydd yn iachawdwr, sydd yn berffaith ac yn un addoli o blaid ei hun, ond hefyd o Dduw, un sydd wedi darparu gymaint droson ni a wedi'n caru ni. Mae bob reswm i ni gofio fe a i ddysgu amdano fe, i gofio ei berson ac i ddysgu pwy yw e a i natur e. Wy'r ef yw ein bywyd ni. Does dim bywyd gyda ni tu allan ohono fe. Mae popeth sydd yn iawn yno ni, yno fe. O Dduw i ni i ddiddori yno fe, a i ddiddori pwy ydw e, ac yn ei eiriau fe, ac yn ei natur ef, ac yn arbennig yn ei farwolaeth a chibol, y marwolaeth cariadus yma. Ni'n diolch o Dduw am pethau yma, a byddwn ni'n edrych mewn i'r pethau yma ac yn hapus i'w canu amdano nhw o wythnos i wythnos ac i fynegu nhw. O Dduw, dyn ni'n gofyn bydd y neges yma yn cael gafel yn y galon, gafel cryfach yn ein calonau ni ac gafel cyntaf yn ambell i galon arall o arglwydd tyrd yn enw Iesu ac yn nerth o'r Iesu. Y nerth yn Iesu wedi ennill sawl calon eisoes, yn gofyn ti ennill calonau yn awr y prynhawn yma. Gofyn ti fod gyda'r pregethwr i alluogi ar gyda'r gwrandawyr i alluogi ni, a gyda bob un sydd yn gwrando o bell, o Dduw, i ti fod gyda nhw hefyd, a byddwn ni'n addoli fel un dyn ar ddydd yr arglwydd, a fydd y cyfan o Dduw yn fodlonol i ti. Gofyn y cyfan yn enw Iesu, ein harglwydd. Amen.
Gadewch ni barhau yn ein gwasanaeth yn ein addoliad wrth canu emyn 366. 366. Wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder dangail oes. Pryd hyn rwyfen dibrisio'r byd a'r holl ogoniant sy'n ynddo i gyd. Gadewch ni sefyll i ganu emyn 366. Y mae testyn yn Efengyl Ioan ar bedwerydd benod ar 15 ar ddegfed adnod ar 20 un gair yw'r testyn a dyma fo
gorffenwyd. Mae'r adnod I gyd yn darllen. Yna pan gymerodd yr Iesu'r finegr, fi a ddywedodd gorffenwyd, a chanogwydd o'i ben, fi aroddais I fyny yr ysbryd. Ond dwi'n canolbwyntio sylwadau pnawn 'ma ar y gair gorffenwyd. Ar y groes, cawn sawl dywediad fusgofiadwy gan yr arglwydd Iesu. Yr un y byddwn ni'n canolbwyntio yw gorffenwyd, ond ar wahân I hynna, mae o'n gorffen rhywbeth arbennig iawn. Mae'n cwblhau gwaith arbennig iawn. Neu diwedd I rhywbeth costus a phoenus a'r diwedd yn dod. Tro'n y lle atyn arglwydd Iesu Grist. Yn lyg y dywedodd, ar Iesu a ddywedodd, o dad, maddau iddynt, canys ni wyddant pa beth y maent yn ei wneithir. Eto'n lyg, ac fi a ddywedodd wrth yr Iesu arglwydd, cofia fi pan derech i'ch deyrnas, ar Iesu a ddywedodd wrth yn wir y meddai fi ti heddiw y bydd I gyda mi am haradwys. Ac yn Iwan eto, wedyn hynny a dywedodd wrth y disgybl, weled y fam, ac o'r awr honno allan y cymerodd y disgybl hi i'w gartre. Ac yna un arall, Matthew, ac ynghylch y 9 awr, y llefodd yr Iesu a llef uchel gan ddywedodd, Eli, Eli, lama sabachthani, hynny yw, fy niw, pa ham yn gydewaist. Ac yn Iwan eto, wedi hynny, yr Iesu'n gwybod oedd pob peth wedi ei orffen weithiau, fel y cyflawnid yr ysgrysu a ddywedodd y mae syched arno. Ac yna cawn yn y testyn, yna pan cymerodd yr Iesu'r finegr, ddywedodd gorffenwyd, a chan ogwyddo ei ben, a rhoddais I fyny yr ysbryd. Ac eto'n lyg, a'r Iesu gan lefain a llef uchel a ddywedodd, o dad, I ddwylo di, y gorchmynaf ysbryd, ac wedi ddweud hyn fe a drengodd. Dyna ddywediadau yr arglwydd Iesu Grist ar y groes. Yna 7 ohonyn nhw. Ond un gair dwi am gwneud pnawn 'ma, y gair gorffenwyd. Mae dywediadau hyn yn ein dysgu llawer iawn am gynhadaeth achubol yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r cwbl wedi ei gwblhau ar gyfer dynoliaeth a pharatwad i'r nefoedd. Dio ddim yn anwybyddu. Rhaid I bawb gerdded y ffordd hyn. Mae'r rhai yn chwilio y lle eraill yn diastyru y rhybydd. Ond un peth yn sicr, mae'r rhaid I bob un ohonon ni farw. Ac i'r rhai sydd yma, y pnawn 'ma, ac yn gwrando I mewn, mae'r rhaid I bob un ohono ni I farw. Yn gyntaf felly, gwaith perffaith yr arglwydd Iesu. Mae'r ymgnawdoliad yn rhannu pob peth. Mae'n rhannu amser y byd fel cyn Crist ac ar ôl Crist, trwy'r byd I gyd. Cyn Crist neu ar ôl Crist. A mae'n rhannu person cyn credu ac ar ôl credu. Roedd y proffwydi wedi rhag ddweud y genedigaeth am arwolaeth Crist. Roedd hyn wedi cael ei gynllunio yng nghalon Duw tu allan I amser. A rhyfedd iawn, cyn llunio'r byd, meddai un emynydd, cyn llunio'r byd, cyn llunio'r nefoedd wen, cyn gosod hael na llawer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghysgod 3 yn un, I achub gwael golledig euog ddyn. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod i'r byd gyda'r bwriad ond tywys i'r nef. Na chi beth hyfryd? Mae'n dod i'r byd i'ch nôl chi a dangos ffordd i'r nefoedd. A daeth I gyflawni ewyllus y tad, sef achub ei neidiau dynion. Ar hyd y canrifoedd,
a mae yr eglwys nawr yn y man yn colli gweledigaeth. Yna mae yna ryw ddiwygiad yn dod ac yn adfywio'r hen neges a gwirionedd yr efengil. Ac ar hyn o bryd, da ni mewn amser o iselder crefyddol, ond credwch i fi, fe ddaw eto ac bydd na ddyddiau gwell. Y rhwystyr sydd yno ni fynd i'r nefoedd fel ydyn ni ydy pechod. Ac mae'n amhosibl i Dduw Sanctaidd gael cymdeithas gyda rhywun sydd yn bechadurus. Ond yn ei gariad, y mae wedi trefnu ffordd i'r nefoedd. Mae gariad mawr. Adnod fan hyn i chi. Adnod ddwys iawn yn datgyddiad. Ac nid a i mewn iddi ddim aflan ac yn gwneud ffeidra na chelwydd, ond yr rhai sydd wedi ysgrifennu yn llyfr y bywyd. Na chi beth mawr. Mae'r hyn nefoedd, a does e'n byd yn gallu mynd i mewn sydd ddim yn lan. Mae'r rhaid i fod yn lan. Callwch chi ddim cerdded gyda Duw yn aflan oherwydd ni all edrych ar bechod. Dwi wedi ffeindio si emyn ddiddorol, ond ni'n mynd i mynd i gwybod ti, ond mae'n dweud llawer iawn. Pan hoelwyd Iesu ar y pren, yr hael i'ch ben dywyllwyd, ond wele yn y twllwch mawr, daeth gwawr o'r gair gorffenwyd. Pryd y croes hoelwyd Iesu ci, pyrth i fferddi alonwyd, ond trodd y pyrth i siomian trist, pan lefodd Crist gorffenwyd. Holl lafur Crist trwy boenus daeth, a'i galed waith dibenwyd, pan roes a'i olaf anadl gref, yr uchel lef gorffenwyd. Mae Duw yn maddau a glanhau yn angen oen a laddwyd, a dyma waith efengil gref at seinio'r llef gorffenwyd. Mae'n rhaid cosbi pechod. A pwy am wnaeth hyn? Yn yr Eisteddfod y diwetha, o'na lawer iawn o emyna a hanes Crysau yw mi erioed i clywed cymaint yn cael ei hadrodd a'i canu yn aderchog. Ac o'na un yn sôn am emynau. Ac oedd o'n dod cyn o flwyddyn 1700. O'na emynau, salmen nhw'n ganu fwyaf, o'na emynau, ond o'n nhw fawr o ddim byd. Ac yna mae'r siaradwr yma. O'n i'n nabod o, fe ddaeth William Swanty Celyn. A dyma'r emyn Gymraeg mewn gwirionedd yn dechrau. A beth oedd y gwahaniaeth? Profiad. Profiad o'r galon. Profiad ysbrydol. Ac felly oedd y werin yn deall rhain, oherwydd o'n nhw wedi cael y profiad yma mewn diwygiad. A pan oedd William Swanty Celyn felly'n ysgrifennu emyn, oedd nhw'n wedi priodi hefo nhw. Oedd nhw'n deall, i hefyd deall yna, dyna fy mhrofiad i. A dyna pam mae'r llyfr yma Cymraeg ar un mae'n sydd gyda ni, Methodistau Calfinaidd, a emynau sydd yn canolbwyntio ar y groes ac ar y gwaed ac ar brofiad pechadau yn cael maddeuant. Gwrandwch ar hon. A oes gobaith am ychybiaeth. Oes maddeuant am bob bai. A oes hedd am edduguniaeth. A oes ceidwad i'r fath rai. Oes medd Duw o'r nef yn eglur, mi ddarperais aber llawn y mae hedd a gras a chysur gen i'n rhoddio am parad iawn. Ond mae'r rhaid cael rhywun i wneud rhywbeth. A mae rhaid cael rhywun perffaith. A pwy rhai na'r arglwydd Iesu Grist ei hun. A beth mae o'n wneud? Mae o'n gosod llwybr i'r nefoedd. Mae ei heb bechod ei hun. Ac felly mae o'n wneud rhywbeth sy'n rhaid iddo fo wneud oherwydd y fod o yn lan. Ond ar yn rhan ni, mae o'n cyflawni'r degorchymyn yn berffaith. Ac yna mae o'n edrych ar yn pechod ni. A mae'n cymeryd yn pechod ni ar ei hun ac yn talu'r ddyled sef marwolaeth. Felly, dyna'r gyfnewidiad.
yn pechod ni arno fe am y ddyddiant a'i gyfiawnder a'i lendid arno ni a rydyn ni'n hal ger bron y tad. Dyna yw'r Efengyl. Os ydych chi'n chwilio am ffordd arall, anwyl gyfaill, chi ar goll, yn gwbl ar goll. Os ydych chi wedi deall pam dath o, a pwy oedd o. Ateb cwestiwn eich hun rwan, pwy oedd Iesu Grist? A ryw ddyn yn cymryd arno bod yn fab Duw? Na, oedd o'n hefyd yn fel Duw. Duw y tad, Duw y mab, Duw yr ysbryd glân. Felly Calfaria yw unig ymynydd y mwyaf. Yn cofio gweld rhyw ddarn barddoniaeth, dwi ddim yn ei cofio chwaith yn iawn, sôn am gymanfa mynyddoedd ac yn sôn am yr wyddfa yn y blaen. Ond y mynyddoedd y mwyaf ohonynt i gyd oedd Calfaria fach, oherwydd bod hi'n Calfaria fawr. Dringwch y mynydd yna a gewch at yr Iesu. Yn gweidi ar y goes, yn talu dyled ein pechod, y mae'r arglwydd Iesu'n rhoddi ei ysbryd i fyny at ei dad, gorffenwyd y gwaith. Gorffenwyd y gwaith. Yn cofio pan ni'n yn weinidog yn o wlad, o'na hen wraig Jane Evans ar hyn fi, a oedd hi'n tipyn oedran, ac oedd hi wedi cadw rhyw lyfryn bach gan i'm ham hi, o wedi cael ei phrofiad ysbrydol, ond i fi ger 1859. Ac beth o wedi digwydd, o'na wysion fferm cyffredin yn cyfansoddi am yna, ond oedd ddim yn gallu sgwennu nhw. A dyma ni'n rhoi nhw lawr mewn rhyw lyfryn bach. A mae'n rhoi y llyfr i fi. A wir oedd nhw'n yna arbennig. Ond ar y daith, o Landewi Brefi i Gaerdydd, a beth bynnag ddigwyddodd efo'r pobl sy'n cario pethau, beth i blannodd y llyfr. Wy'n dal i chwilio, os wylau focs, wy'n dal i chwilio, bellaf dar y chwilio, a dwi'n yn cofio un emyn, ond dwi'n cofio 2 linell o un emyn. Gwrandwch, y gwaed a egur y pyrth i'r nefoedd wen. Hwna werth i cofio. Y gwaed a egur y pyrth i'r nefoedd wen. Yn y gwaed, gorffenwyd y ffordd i'r nefoedd fri. Wedi cyflawni'r cwbl, am hyn y mae'r tad yn fy ngharu i meddwl, am y mod i yn dod i fy einioes fel y cymerwyr drachefn, nid oes neb yn ei dwynoddi arna fi, ond mi sydd yn ei dod i lawr dros o fy hun, y mae gen i feddiant i'w dod i hi lawr, ac y mae gen i feddiant i'w chymeryd drachefn, ac yrchymyn hyn a dderbyniais gan y tad. Nawr y ffordd priodol. Mae'n rhaid ystyried y sefyllfa sydd mor druenus. Dwi'n edrych ar yng nghalon i rwan, a drechwch chi ar y colonnau chi, a rhaid sydd yn gwrando hefyd. Mae'n rhaid y sefyllfa sydd mor druenus. Yn y dechreuad, beth yw'r broblem? Wel, yn y dechreuad, y creodd Duw dyn a dynes. Wel, o blyd a di dŵad ond i wrth y creawdwr, oedd y berthynas yn berffeth, ac oedd ei mantrigfa yn ddelfrydol. A dyna lle oedd nhw. Ond daeth gelyn i mewn. Mae pawb yn credu mewn diafol. A chi beth rhyfedd? Dyn nhw'n credu yn niw, ond maen nhw'n barod i credu mewn diafol. A fe ddath y diafol i demtio plant Duw. A dyma nhw'n gwrando arno. Ac wrth wneud hynny, maen nhw'n anifydd i Duw. Ac mae yna ysgariad rhwng Duw a dyn. Mae yna rhyw gysgod o ddelw Duw ym mhob dyn, rhyw gysgod, ond fe gollwyd y ddelw'n iawn, a fe gollwyd y berthynas wedi ei thorri. A wedyn dath Duw mewn i'r ardd yma ddo, a dyma chi gwestiwn. Pa le yr wyt ti? A mae'n gwestiwn i ni heddiw dydy. Pa le yr wyt ti? Pa le yr wyt ti'n ysbrydol?
pa le rwy ti gyda'r berthynas â Duw, pa le rwy ti yn dy galon, pa le rwy ti'n mynd, beth yw dy dymuniad, pa le rwy ti. A mae rhywbeth personol iawn sy'n berthnasol i ni'n hynny. A mae'r cwestiwn yn aros heddiw ac hefyd yn ysgariad rhwng Duw a dyn. A mae'r belltydd hon yn rhedeg trwy weithiennau dynol Duw. Edrychwch ar ein byd, y pechod heb ei atal, a trachwant di-gwilydd, a'r hyfeloedd di-dostyr, ac hefyd ein cenedl wedi ei chefnu ar Dduw. A hefyd ofnadwy Cymru wedi cefnu ar Dduw. Mae'n dod drosta fi, fe dra I ddim dygymod ar peth. Mae'n dod drosta fi fel ton. Fy ngwlad I, gwlad y menig gwynion, gwlad a Duw wedi bendithau gymaint yn troi chefn ar Dduw, sut maen nhw'n gwneud hynny, ei berson hardd, ei berson sanctaidd a glân, ei enw, ein Duw ni, ei ddydd. A da ni'n dibrisio ei ddydd. Dyda ni ddim yn trafferthu. Fe nawn ni, beth da ni'n gwneud yn yr wythnos ar ddydd yr arg, nid dydd ni, nid fi bia heddiw, Duw bia heddiw, y diwrnod ydiw, yn gwbl gyfan oll. A phan le iaith addoliad mewn ysbryd a gwirionedd. Dwi'n hoffi beth ni'n ganu ar y dechrau bod ni'n dod ynghyd I addoliad tad mewn ysbryd a gwirionedd. Beth yw'r ateb i'r sefyllfa hon? Mae'r rhai yn ceisio ffordd newydd I cael dynion I wrando. Does dim diben bellach I ddweud beth ydyn nhw. Mae'n gymaint ohonyn nhw. A maen nhw'n swnllyd, maen nhw'n ddiastyr, a chydig iawn o sôn am Dduw. Mae yna lawer iawn ohonyn nhw. Falle bod nhw'n ddidwyllwyd ddim yn gwybod beth yw I cymhelliad nhw. Mae'r rhai yn credu mae trwy ddifyrwch a mae cael pobl I mewn i'r capel o lia, ond beth ar Dduw. Mae'r rhai yn newid ar efengil fel bod ti yn newid yn efengil gysurus. Ac yn ddigon hawdd I dilyn heb ormod a drafferth I mi fynd allan o'r ffordd. Ond nid fel am ai. Nid oes ateb fel y. Beth yw'r ateb? Wel, wedais chi, yn ofalus ac yn osyngedig, yr ysbryd glân. Mae o'n cael ei anwybyddu. Mae o'n cael ei glwyfo. Y tad, y mab, yr ysbryd glân. Yn hyfryd y Gymraeg, dydy? Glân, yr ysbryd glân. Roedd ein teidau'n gwybod am nerth yr ysbryd glân. Oedden nhw'n pregethu y gair am Iesu Grist, ond trwy nerth yr ysbryd glân. Dyma'r bennill fach fan hyn. O anfon di, yr ysbryd glân yn enw Iesu mawr, a'i weithrediadau megis tân o deiad ei fi lawr. Yn ôl da ddewid fawr ei gwerth, tywallter oedd I fri, yr ysbryd sanctaidd gyda nerth I weithio arno ni. Oedd wir I wyllus deiad ef I argyhoedd i'r byd, ac arwain at I feddio nef trwy'r anial maith I gyd. Yn ôl da ddewid Iesu mawr, yr awr hon, anfon di, y gwir ddiddanydd yma I lawr, I aros gyda ni. Chi'n cofio ddewid i'r disgyblion, byddai'n anfon yr ysbryd glân. Na fe, mae gwaith yr ysbryd glân yn rhyfeddol ac yn gadarn. Mae pethau ysbrydol yn gallu digwydd yn sydyn. Beth yw gwaith yr ysbryd glân? Dewch chi'n rhaid hanes am ddiwygiad a chi'n gwybod dim byd amdano fo. A dwi ddim yn siŵr os ydy cael ei gofnodi a'i peidio. Wel, beth yw diwygiad? Diw'n ymweld â'i bobl. Wel, allwch chi gael diwygiad dros Gymru I gyd, dros un. Ond cofiwch, da ni'n anghofio gan anwybyddu, allwch chi gael diwygiad mewn un capel. Da ni'n dieddol anwch, ni'n amweliad, ond diwygiad ydi o.
fi allwch chi ar dywygiad sydd mewn ardal. Yna gallwch chi dros y wlad I gyd. Mae yna amrywio. Yn y 200 o flynyddoedd, o 1700, oedd yna 200 o flynyddoedd o ddiwygiadau, mawr a bach, ac mewn capeli. Rhyfeddol, dyn nhw gyd wedi cael eu cyfnodi. Mae llawer ohonyn nhw wedi cael eu cyfnodi, ond ddim I gyd. Ond dwi am roed un I chi mewn lle hollol wahanol, Texas. Ydych chi'n disgwyl yna chi, Texas. Yn yr Unol Daleithiau. O'n i'n un o'r siaradwyr mewn cynhadledd yn agos I fanno, a mewn rhyw le mawr. A llawer iawn yna, wel, mae cynhadledd nhw o miloedd. Ac yna, dath i'w ddyn atau, o'n I yn gwybod, ond o'n I yn falch I ddod ar ata fi. A dyma fo'n dweutha fi, fel o'n nhw'n gweithio'n galed yn y capel. A gwneud I gorau, gwasanaethau neis. Ond eto ddod dim byd mewn gwirionedd yn digwydd, y ffyddloniad yn y bob syl, ond un bore syl. Na'n hanes I chi. Un bore syl. Wrth ddeud y fendith, roedd fam naw am 10 o gloch. Dyma na hen wraig, di-sylw, ddiniwed, yn cerdded I ffrynt y capel ac yn mynd ar ei gliniau. Ond neb di chlywed I siarad o blaen ac yn neud I farhau. Ac fel y gwnaeth I hyn, dyma'r gynulleidfa I gyd ar ei gliniau yn neud I farhau. A dyma hyn yn mynd ymlaen am oriau. Nawr, oedden nhw ar arwyr, ac dyma nhw'n ffonio roed nhw off. Na, mae pobl eisiau gwybod y pethau hyn. Ond oedd o'n cwrdd o wedyn, bore wedyn, a 12 o weinidogion eraill yn y cylch. A pob un o'r un stori, ar yr union amser 10 o gloch, fe ddath yr ysbryd ar y cynulliadau. Fe ddath, chwar. A felly bu hi, a dylanwad mawr yn gryn amser ar y capeli hynny. Nawr, oedd yr gweinidog hwn, yn un o'r hynny, oedd yn gaplan ar brifysgol, efo'r 2,000 yn un, ac gerllaw. Ac oedd hi'n droed o fynd I siarad yn y capel. Ac oedd o'n disgwyl gweld rhyw 200 neu 300 ar yn arfer dod. Ond oedd o'n methu mynd i'r capel. Oedd yna 2,000 yna. Ac oedd nhw ar ei gliniau, yn neud I farhau, ac oedd gan nhw'n lyfrau anheilwng, a dyma nhw'n gwneud tân I losgu nhw, ac yn gofyn i'r cyngor cael loris I gasglu'r trwch I gyd. A dyna lle oedden nhw'n cyffesu pechodau, ac yn derbyn maddeuant, ac yn addoli Duw. Fel o'n beth rhyfedd. A hyfryd o siarad efo dyn yma, o chi'n gwybod bod hwn yn nabod Duw. A beth wy'n dweud dwi hyn, beth mae'r ysbryd glân yn gallu gwneud. Oedd hen bobl diwygiad dim 4 ni, yn meddwl dan nhw, os o'n nhw'n ffarwelio, dyma'i ffarwel nhw, fe ddaw eto. Nawr, pidiwch â anwybyddu'r ysbryd glân. A'r ysbryd hwn sy'n dod ata chi hefyd yn bersonol. A mae'r bethau rhyfedd yn digwydd. Mi'n gwybod ar hyn o bryd, mae yna ddiwygiadau mawr yn y byd mewn llefydd eraill hefyd. Ond o ddiwygiad 1904 I ni, at I 33 o wledydd eraill. A mae pobl ddim yn sylweddoli nath o bara tan 1930. Mae'r hir a hynna yn ei anterth. A wedyn I ddylanwad wedyn. Yr ysbryd glân, hawdd I anghofio fo, achos fod yn neud I waith yn dawel ac yn ymweld ag eglwys. Mae o hefyd yn ymweld â chalon dyn. Ydy mae'n gwneud hynny. Beth mae'n neud efo'r galon yw hyn. Mae o'n mynd I galon yr enaid. Ydych chi'n credu bod enaid? Gall yr enaid I marw, cofiwch. Mae o'n mynd I galon yr enaid. Mae'n gwneud rhywbeth. Mae'r enaid cyffredin yn bechadurus.
Ond mae hwn yn gosod cyfiawnder yna ac yn newid i gyfeiriad o. A na i ddarllen i'n mynd i chi rwan, sydd yn dangos fel mae'r ysbryd glân. Ar ôl deffro'r enaid, mae'n cael rhyw olwg ar ddiw, a sancteidd y ddiw. Mae e hefyd yn cael golwg o'i anheilyngdod a'i bechod e. A da ni'n canu'r un mae'n aml, dwi'n gwybod serch hynny. Mae hi. Odd flaen o ddiw, rwy'n dyfod, gan sefyll o hir bell. Fe ganwyd hon ar Eisteddfod, yn ardderchog. Odd flaen o ddiw, rwy'n dyfod, gan sefyll o hir bell. Ac i weld y darren, pechadur yw fe enw, ni feddaf enw gwell, a chi beth. Trigaredd rwy'n ei cheisio, trigaredd i mi dyrol. Trigaredd i mi dyrol. Rwy'n marw, ond nis caf. Pan mae Duw yn deffro enaid, y mae'r enaid yn ymwybodol ei bechod ac yn ymwybodol o Dduw. Yna'r pennill nesaf. Bechadu rwy mi welaf o Dduw, na allaf ddim. Rwy'n ddim adferth. Rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n euog, na chi ddweud, mewn emyn. Sa'ch chi bys yn gweld honna mewn emyn stylish, na sa'ch chi. Rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n euog, o bydd rygaro gem. Rwy'n addef, nad oes genef, trwy mywyd, hyd fy medd, o hyd o'n gweiddi, pechais, nid wyf yn heiddi hedd. Yna mae'n dod yn ymwybodol mwy o sancteiddrwydd Duw. Mae'n gyfnod anodd, bwlch ar argyhoeddiad, a mae'n clywed am Iesu. A mae hi chi. Mi glywais gynt fod Iesu a'i fod e felly nawr yn derbyn publicanod a phechaduriad mawr. O, derbyn arglwydd. Derbyn fi, gyda hwy, a maddau'r holl anwiredd, heb gofio'r camwedd mwy. O, gyfeillion, gwrandwch ar hynna. Dwi'n gwybod beth ydw i, a fyddwch chi'n diolch i Dduw, nid rhai mawr a bach, a maddau'r holl anwiredd. Tybed os yw rhywun sy'n gwrando ar fi yn teimlo bod nhw ddim eisiau meddylliant. Wel, wyt ti ar dy ffordd i uffern ffrin bach, a maddau'r holl anwiredd, heb gofio'r camwydd mwy. Ddim hyd oed eisiau dweud, fel hyn o ti, na. Mae'r cwbl wedi olchi yng ngwaed Iesu Grist. Dyma wedi i chofio. Mewn modd arbennig, yr un di bechod, Iesu, wedi cyflawni'r ddefn, wedi talu'r pris ar Galbaria, ac yna mae'n dweud, gorffenwyd. Mae yna ffordd i'r nefoedd. Mae yna ffordd ar y Duw yn dad. Fel fod ti'n cael dy anadl olaf. Ti'n cael dy dywys i bresenoldeb Duw. Mae'n sychu dy ddagred i. Mae'n dy galanogi di. Mae'n disgrifio'r nefoedd i ti. Mae'n Iesu gallu dweud, o dad, gorffen i, wedi gwneud y cyfan, o ti'n dweud fi wneud. Wi wedi gwneud y cyfan, ac mae yna lawer ar ei ffordd i'r nefoedd. Trwy difeirwch a ffydd y deuros yr Iesu, rhaid ydi fyrhau. Gweld bod ni'n bechaduriad a troi o ddwrth. Dwi'n eisiau bod yna. Ac hefyd, ffydd sydd yr hodd. Nid rhyw ffydd. Wyddwch chi beth pobl dyd o, dwi'n rhaid i'n halon i'r Iesu. Nid y ffydd yna, ond ffydd sydd yn cydio yna chi ac yn cydio yn Iesu Grist ac yn credu. A ni ellir i ddileu byth. Mae'r cwbl wedi gyfhau. Heddwch gyda Duw. Mater yr enaid yw hwn. A ydych chi'n credu bod gyda chi enaid tragwyddol? Os felly, sut gellir esgeluso tynged yr enwch enaid? Peidiwch ac esgeluso tynged yr enaid. Nawr, fi'n gwybod fi'n defnyddio dipyn o emynaf rhan yma'n darllen peidio.
Dwi am mynd trwy'r hwn, a ni'n mynd i ganu yn y munud. Ond dwi'n di aros ar bob pennill. Os ydych chi'n esgyluso, dwi eisiau gofyn cwestiwn chi, pam? Pam? Ydych chi'n esgyluso hapusrwydd, adloniant, gwyliau, blaen. Pam? Da ni'n esgyluso'r enaid. A dyma'r pennill. Pam o pam? Bechadur cyndyn. Pam? Y colli denau tryd. Mae dy greuwr heddiw'n gofyn am pam yr yngyndynnu cyd. Ie, pam yn wir. Yn ymwneud ymlaen, mae'n dweud bod y dyddiau ni'n dod i ben y fuan iawn. Prysur ddarfod mae dy ddyddiau. Wel, ma nhw. Felly, am credu bod hi'n ganol oed y barod. Falle bach mwy na canol oed. Prysur ddarfod mae dy ddyddiau. Dyfod y mae angau di. Os yn byd yn ei rwystro, be ddaw? Be ddaw i chi sydd yma? I'r rhai sy'n gwrando? Prysur ddarfod mae dy ddyddiau. Dyfod y mae angau di. I ti yn ysgol chwarae. Dirwyn mae dy oriau di. I ni fynd fan hyn a fan draw fan acw. Mae bob munud sy'n mynd i heibio yn dod sy'n nes at y beth. Bydd rhywun bywydau. A mae'n gofyn cwestiwn. Beth yw'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd ar ôl ti farw? Ymhalu y byd y drigfan wedi reir y byd ar dan o fy enaid. Meddwl weithiau am y siwrna sydd o'th laen. Rho am bell i funud i feddwl. Lle ti'n mynd nefoedd? Te uffern. Yna mae apel cyn i ddiw dy roi i fyny. Beth am na dwi, mae rhywun yn dweud, wedi gorffen efo ti. Dwi wedi rhoi ti fyny. Cyn i ddiw dy roi i fyny. Cyn i dorwedd yn y bedd. Cyn i angaid y ddechrynnu. Mynd adnabod diw a'i hedd. Fe ddaw yn sydyn. Mae gen i enghraifft i chi nawr. Falle rhai eich hofiau. Mae'n faint o flynyddoedd. 10, mwy le. Bachgen ifanc athro o'r Almaen yn dar am flwyddyn i Gaerdydd. Oedd yna rhyw drefniant byd hynny o gyfnewid athrawon. Oedd y fachgen hawfgar iawn. Mewn golygon a hefyd mewn ysbryd. Oedd o'n gwneud cyfeillgarwch a phawb. Oedd o'n hyfryd. Oedd o'n y cwrgyddi. A fyddwch chi cyn hir, oedd o'n gweddio yn y cwrgweddi. O bob cwrgweddi, oeddech chi'n clywed i lais o'n gweddio. Un felly oedd o. Ac oedd rhyfedd. Oedd pawb, pan dda'n ni'n mynd i Aberystwyth i'r lefydd felly, i ryw gynadledda, oedd e hefo ni. Dwi'n cofio ni'n mynd i Llangeitho, a fyddwch chi weld Llangeitho, a oedd eisiau gwybod hanes Daniel Rowlands, oedd o'n hynod o hyfryd. Ond oedd e'n mynd adro dros y gwyliau nadolig. A ges i gardyn. Yna neis, oedd o'n gyrru cardyn i fi. Oedd e'n mewn Almaeneg. Mae'n gardyn od, fydres i. Mae'n gardyn od. Mae'n ymylon dydd o. A dwi'n gweld i enw fo ar y blaen. A 2 ddyddiad. Beth o'n nhw'n dyddiad i eni a dyddiad ei farwolaeth. Oedd wedi bod yn cwrgweddi ac ar ei ffordd adre a rhyw foto beic allan o'r lywodraeth a'i daro fe lawr a bu farw ar unwaith. A dyma'i dad o'n dod ar y ffôn a gyda rhywun yn cyfieithu yn dweud wrth i'n diolch mor hapus oedd o hefo ni a fod o wedi mynd i le gwell. Ac yn gofyn i fi, a fyddwn ni fynd i letu fo, a trefnu ei holl bethau fo. Wel, fyddwch chi, dwi'n mynd i wneud hynny. Dwi'n mynd i busnesu efo papur a pobl eraill. Ond fe es. Fyddwch chi, oedd bob dillledyn di blygu yn lan, ac oedd dwt o gadeidi. Ond a bintwr o thyro refyn trwyddyn nhw, a pob un yn lythu'r glân. Ond gyda fo lyfrau. A edrych ar bob un, bob llyfr
yn lyfr canmoladwy. Wyddoch chi, oedd o'n lan. O cwbl o'i gwmpas o'n lan. Oedd o fel so wedi pacio yn barod i fynd. Ydych chi? Ydych chi wedi pacio ac yn barod i fynd? Oherwydd nid yn yr amser ych chi'n dweud, o, fe yna i bacio mewn 10 mlynedd. Neu ryw 20 yna reit neis. Neu ryw 10 ac 20. Na, ydych chi'n gwybod. Ella gewch chi fwy. Ella gewch chi ddwrnod. Ond byddwch yn barod. Cael yn sydyn daw yr arglwydd a dweud, dere. Dere. Pam? Mae gen i rhywun yn hwys i fan hyn. Angai. Mae rhaid ti farw. Tyrd enaid. Tyrd. A beth sy'n digwydd wedyn sy'n chi'n credu? Bod ni'n ceded trwy lyd yn cysgod angau. Nid ofnaf niwed. Pam? Canes yr wyt ti gyda mi. Dywi alen at ffon am gysurans. Dyna fel mae hi. Cysgod mewn ffordd o bywyd hwn. Reality. Yw'r nefoedd. Wel, beth am waith gras yn eich bywyd chi? Allwch chi ddweud, gorffenwyd. Wi wedi credu, a fi'n cerdded gyda gef, gorffenwyd. A mae'r ffordd yn rhydd i'r nefoedd wen. A gan i weddio. Diolch yn i ti o arglwydd am gael troi atat yn enwyn harglwydd Iesu Grist a gofyn i ti bendithio'r rhai sydd bell ag agos yn ogystal â ni yma, rhai mewn gwledydd eraill, ar y cyfandir ac yn y blaen, ac yn cyflwyno eu heneidiau trygwyddol. Ac os ydy'n y ges i mewn cyrraedd yn brodyr a chwiorydd ym Mhatagonia bell, a mae o hefyd, iddyn nhw hefyd, i wybod am ail y cadw, am air y bywyd, am lwybr i'r nefoedd, ac i fod yn dawel y mynwes sy'n diw, yn dragwyddol felly, o enaid gwerthfawr, o enaid gwerthfawr, gwrando ar air yr Iesu, mwyn ei enw. Amen. Nawr, da ni'n diganu efyn fach. Mae hi. Honna yw i wedi dyfynnu 303. 303. Pam o pam, bechadur cyndyn, ac oeddwn ni ar yn traed i ganu hon. 303.
ac yn awr bydd di ras yn harglwyd Iesu Grist, a chariad diw, a chymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll hyd byth. Amen.